Báiyain ókkol, duniyair mazé 57án kintu musólman dec asé. Ére bútore Iranoré kiyólla Amerikaye yadde Israile deéi no fare dé. Yiánor fisé ki rizen asé dé? Eéngorí Israil adde Amerikaye Iranoré fána goríbolla bóliyoré saádde. Aziya añára yíanor uore e bídiyo stadi goríyoré sai. E hísturi ganoré zodi zainto mone hoódde óile añáráttu Second World War or uzu fissá firiyoré zaa foribóu. Báiyain, yiántu 86 bosór age duniyair uore uggúa larái cúru óiye, zennúare elómdar ókkolé nam diyé dé Second World War. E zobana íbar mazé, yáni 1939 mazé duniyair mazé ze hodún dec accíl, íinottú diyán opcon accíl. Ek noóile British Empire or fáñti tíya foijjé, ar ek noóile Jarmanir ze uggúa Hitler or hókumot accíl, Nazi hókumot, ibár fáñti tíya foijjíl. E zobana íbar mazé kintu zar zar boitta tete British Empire or fáñti tíyail. Mogor ekkán dec British Empire or fáñti nótiya, yían óilde ki? Iran. Zobana íbar mazé Iranor ze uggúa baccá accíl, íba accíl dé Reza Shah. Ibá Jarmanir fáñti tíyaiyé, British Empire or fáñti nótiya. Tói ze sulor mazé Irane Jarmanir sáñti diyé, é sulor mazé e hotá yiánoré kintu British Empire duróttu tái sai táikke. British Empire ottu e hotágan totally cúndor nála, Irane Jarmanir loiyóre uggúa óiye dé yían. Tói yíantu 4 bosór fore, yáni 1941 or mazé Britice Iranoré sairó dhákottu attack gorá cúru goijjé. Tói tarfor Britice bicí speed or sáñte Iranoré fáta goríbar kucíc gorát accíl. É sulor mazé Iranor ze uggúa baccá accíl, Reza Shah, ibá British Empire or muúntu zaiyóre surrender ói giyói. Tói tarfor íba zaiyóre hoitó saádde ki, tuáñra zeéne fare eéne óde óde añáre hókumotor mazé tíya goró, añár deccánoré basó. Mogor é sulor mazé hotá yíanoré kintu British Empire accept nógoré. Tuáñr dec óde óde tuáñr dec táibo, mogor ki, ére raza hamor mazé tuñí tíyai nofaribá. Tuáñr uggúa ze fua asé, Mohammad Reza Pahlavi, ibáre tíya gorá foribóu. British Empire zettá teén hoór, tuñí notáikko, hókumotor mazé tuáñr fua tíyaibóu dé. Raza hamor mazé tuáñr fua tíyaibóu dé. Tói Reza Shaye hotá yíanoré kintu accept nogorí nofarér. Tóile fuaré hamor mazé tíya goráiyeré bafe hamottú lami giyói. Báiyain, mogor eré bútore Britishor ze ekkán naingéré asé, politics asé, yían óilde ki hoilé, ehón ze uggúa raza tíya gorár, Mohammad Reza Pahlavi, ibá kintu British Empire or uggúa kéluna accíl diya, British Empire or uggúa futíla. British Empire ziyán hoó, yían manibóu dé éilla uggúa manúic. Étolla bóliyoré baforé hamottú lamai diyoré fuaré tulí diyé dé. Mohammad Reza Shah Pahlavi, ibá kintu óde óde Western culture loiyóre bicí inspire, yáni ibáye Western culture oré bicí follow goittó. Tói ibá ze sulor mazé razar mazé uiththé, é sulor mazé Iranor mazé ze uggúa Islamic mutafek manúic sole, Islamic system loiyóre sole, system íbaré bodola cúru goijjé. Zeén néki maiyafuainde burhá finédde óile burhá fintó noditó. Cóñço cóñço hoñror mazé maiyafuaindóre liyainnil. Sairó mikká dance club ókkolor mazé, córafor adda ókkolor mazé kúliyoré musólman ókkolor diyanoré íkka théli diya cúru dóijje. Tói tarfor boóut modorasa ókkol, mosíd ókkoloré bondó gorí félaiyé. Tói boóut Islamic scholar ókkoloré arrest gorá cúru goijjé. Córafor adda, zenar adda, sairó mikká supply gorá cúru goijjé yágguaye. Zeén néki Iranor mazé ze hodún musólman asé, ítara musólmanor solaré eddékka rakíyoré Western culture oré follow goré fán harbar gorí deddiya. Tói e ham iín loiyóre Western country adde Europe country kintu bicí kúci accíl, mogor ére bútore kintu uggúa manúic bicí ocánti accíl e harbar iín dekíyoré. Manúic íba óilde ki Imam Khomeini. Aite aite Iranor hálot eilla óigilgói, zeén néki eén ekkán kottor Islamic dec Iran, dec yíanor mazé eilla córaf bana cúru goijjé, ze córaf oinno oinno decóre besa cúru. Tóile decór hálot hoilla hóraf óigilgói, onorá kolpona gorí soóiya. Bólke é raza íbaye Saudi Arobor ze uggúa baccá accíl, Shah Faisal, íbaré foijjonto idea dedde, tuáñra kiyólla aijjó foijjonto furan zobanar mazé tái giyógoi, tuáñra yó óde óde modern boni zogói. Mogor é hotá yíanoré kintu King Faisale accept nógoré. É tulona loiyóre zodi ehónor ze ekkán Saudi Arabia asé, yíanoré soó, ehónor ze ekkán Saudi Arabia asé, yáni Mohammad bin Salmanor ze ekkán hókumot asé, íbaye uldha Iranoré hoitó saádde ki tuáñra modern ói zogói. Soóiya, ek zobanar mazé hotá yían kintu Iranor razaye Saudi Arabiar razaré hoóilde. É hotá yían ehón Saudi Arabiar razaye Iranor razaré huá foré fán harbar óiye. Ze sulor mazé Iranottú Islamic system ziyán asé, yían duré ói zargói. É sulor mazé Iranor mazé ze hodún Islamic scholar asé, beggúne raza íballa bóliyoré sendá fera cúru goijjé. Mosíd, modorasa iínor mazé baccá íballa bóliyoré uldho uldho hotá huá cúru goijjé. Zeén néki ehónor ze eggúa baccá uiththé íbaye añárar Islamic system oré duré gorí félaibálla sar. Yurop dec adde western country loiyóre miliyóre. Toi tarfor Iranor nuwa baccá íballa bóliyóre sendá fera cúru goijjé. Toi sendá fera cúru goijjé dé ere bútore foóilar hatarot ze eggúa manúic asé, íba óilde Imam Khomeini. Akér engoitte engoitte Imam Khomeinir pawar eilla óigiyoi, sapothar eilla óigiyoi, guñça Iranor mazé, ziyánor zoriya óhonor ze eggúa baccá accíl, Muhammad Riza Cáh Pehlavi, ibáttu Imam Khomeinire eres goríyore oinno ekkán decór mazé duñrai diya fore dé eilla harbar óiye. Toi tarfor 1982 mazé Imam Khomeinire eres goríyore Iranottú duñre duñrai di félaiyé, Irakor mazé. Ziyánore kintu uggúa razaye sai táikke, Saddam Husene sai táikke. Imam Khomeiniye ze hodún harbar gorér ín, toi Saddam Husene é sulor mazé Iranor ze eggúa raza accíl Pehlavi, íbare hoitó sadde náki Khomeinire hótom gorí di félaiyum. Iranor ze eggúa baccá accíl, íbaye hoódde gorá noforibó. Burá manúic íba nizorgá nize eddin no eddin hótom ói zaibói. Irakot zonor fore yó dé Imam Khomeini kintu nizam no accíl. Imam Khomeiniye nizor abasore kesetor mazé rekoding gorí goríyore ódde Iranor uzu di feçá cúru dóijje. É hotá ín fúnonor fore decór mazé sendá fera gorá cúru goré. Yáni ek dhoilla mikká hotá hoitó sailé, Imam Khomeini Irakor mazé zailé yó íntu táiyore ze hodún rekoding gorónor fore fíta de, fíta ínore decóitta maincé fúniyore ódde ussakka óiyore tará sendá fera gorá cúru goré. É hotá ín fúnonor fore decóitta ze hodún sibiliyan asé, decóitta ze hodún manúic asé, ítara Iranor óhon asé dé raza íbattúare Imam Khomeinire lidar mana cúru goijjé. Mogor lidar manilé yó kintu óhonor ze eggúa raza accíl Iranor mazé íbare kintu hamottú félon mockil, kiyólla raza íba Amerikar uggúa dhula accíl dé étolla bóliyore. Toi yíanttú Muhammad Riza Cáh Pehlavi íbaye bodda ekkán golti gorí di félaiyé. Íbar golti kiyén hoilé, 1979 zobanar mazé íbaye nizor decór mazé ze eggúa yar agor Persian Empire or rosona accíl, Persian Empire íbare toiyar goríbolla bóliyore bodda uggúa party gorá cúru goijjé. Ze partyr mazé fura duniyar zedúkkun celebrity asé, zedúkkun raza asé, kimoti kimoti manúic asé, beggúnore party íbar mazé córif goijjé. É party íba goríbolla bóliyore Iranor baccáye nuwa ekkán town banaiyé, party íba fura goríbolla bóliyore. Toi tarfor ze sulor mazé íbaye cúna candir plate ókkolor mazé gorba ókkolore hána der, íbaye nize baze hár. É sulor mazé kintu decóitta ze hodún manúic asé, ítara thaimor uore nizor ottór hána gin lon nofara. É sulor mazé maincór diyanor mazé hotá yián aiccé dé, saúwa añárar baccá íbaye, añárar raza íbaye, añára hái nofarir, bidecóttu oinno oinno hodún gorba magaiyóre ítarare cúnar pletor mazé yó, nize yó cúnar pletor mazé hána hádde. Toi tarfor decóitta manúic beggún íballa sendá fera cúru goijjé. Zekkán Imam Khomeinir báfa asé, yían loiyóre manúic zeto eto bíriyore íbar uzu ói zargói. Akér eilla óite óite Imam Khomeinir takot eilla óigiyoi, sapothar eilla óigiyoi, óhonor ze eggúa raza accíl Pehlavi, íbar dilor mazé hotá yían aigiyoi. Toi tarfor íbaye nizoré nize báfedde ehón e dec yíanor mazé añár hókumot rakón mockil ói zaibói, añáttu hámaha US er modot luwa foribó hoiyóre Amerikattú modot loibolla bóliyore uggúa boiçók goijjé, mojolis goijjé. É important meeting íbar mazé Frans, Spain, oinno oinno Yurop decór ze hodún raza asé, Iranor ze eggúa óhonor raza accíl Pehlavi, íbare mocuwara dedde, no, tuñí tuthúla ári nofaribá. Iranor mazé tuáñr hókumot baki tákon boro mockil ói zaibói. É hotá yían Pehlaviye fúnonor fore Iranottú dáiyore Amerikar mazé aigiyoi. Tóile ze sulor mazé Iranor ze eggúa raza asé, íba dáiye hoiyóre Imam Khomeiniye fúinne, é sulor mazé Imam Khomeini Irakottú ammattá Iranor mazé aigiyoi. World historyr mazé aijó foijjonto eilla record no de, uggúa lidarolla bóliyore 70 lak foijjonto decóitta maincé barái loibolla bóliyore tíyai táikke de yían. World historyr mazé yían first óilde Imam Khomeinilla bóliyore. Toi tarfor onor fore Imam Khomeini hókumotor mazé tíyai giyói. Toi Imam Khomeinir ze eggúa hókumot asé, íbaye Amerikar ze hodún embassy asé, beggúnore arrest gorí félaiyé. Toi tarfor kul Iranor mazé Amerikar de Israelolla bóliyore sendá fera gorá cúru goijjé. Imam Khomeiniye yían elain gorí diyé dé, etodin foijjonto añára embassy inore ei nodiyum, zetodin foijjonto Iranor ze eggúa raza accíl, íba tuáñrar decór mazé dáiyore luwai asé, etodin foijjonto ibáre gosái diya foribó hoiyóre Amerikare dómki diya cúru goijjé. Mogor kintu Amerikaye Reza Cáh Pehlavi ibáre kintu gosái node. Toi e dháhottú Iranor mazé ze sulor mazé Imam Khomeini nuwa hókumotor mazé tíyaiyé, é zobana íbar mazé ódde yíanor dhákor dec ze ekkán Irak asé, Irakor mazé ódde uggúa nuwa hókumot tíyaiyé. Ére hókumotor mazé ze eggúa raza tíyaiyé, íba óilde ki Saddam Hussein. Toi tarfor yíantu 1980 mazé Saddam Husene oinno oinno ze hodún Arob dec asé, Amerikar hotá asé, itarár hotá fúniyoré Iranor uore hámela gorí di félaiyé. Ze hámela uá lagatar 8 bosór foijjonto accíl. Mogor 8 bosór foijjonto larái gorónor fore Saddam Husen eilla hozzola boni giyói, Saddam Husenor decór mazé eilla hozzo ói giyói, ze hozzor thiañ Saudi Arabiya, Kuwait, oinno oinno dec ókkole maga cúru goijjíl. Saddam Husenore bout dece modot gorónor foreyó kintu Saddam Husene Iranor ze eggúa nuwa hókumot uiththé, Imam Khomeini, ibáre nizor toktóttu lorai no fare. Ze sulor mazé 1988 mazé Iranor adde Irakor larái ibá hótom ói giyói. Yíantu ek bosór fore, yáni 1989 mazé Imam Khomeini duniyaittú giyói. Insánor istorir mazé beggúnottú aré ze eggúa báddai jonaza óiye, íba óilde Imam Khomeinir jonaza yá. Ei jonaza ibáre foribólla bóliyoré 1 kuthí foijjonto manúic dolo óil. Ze hotáganoré kintu World Guinness Bookor mazé foijjonto rikod goijjíl. Ei rikod yíanoré aijjó foijjonto honó insáne bái no fare. Tói tarfor Iranor ze hodún e zobanar minister ókkol accíl, ítara beggúne mocuwara goríyoré ódode parti íbattú areggúa lidaroré baiccé. Íba yó ódode Imam Khomeinir student. Ehónor ze eggúa suprim lidar asé, Ayatollah Ali Khomeini, íbaré baiccé de yá. Tói yíantu lótiyoré Irane yían buzí faijjé de, zetodin foijjonto Iranor mazé niukiliyar hátiyar no aiyé, etodin foijjonto Israil adde Amerikaye Iranoré kintu asanor sáñte ei no dibó. Étolla bóliyoré Irane zobana íbar lótiyoré niukiliyar banaibólla bóliyoré kucíc gorá cúru goijjé de. Ziyánor zoriya USA adde Israile aijjó foijjonto Iranor uore ethék gorér. Egos egos tui niukiliyar hátiyar banor hoiyóre. Irane yíano hoi fare de zetodin foijjonto Iranor mazé niukiliyar hátiyar no aiyé, hátiyar no bone, etodin foijjonto Amerika adde Israile Iranor uore bar bar eilla ethék gorá táibo de yá. Ziyánor ekzampol kintu añára 22 Jun 2025 mazé deikkí. Amerikaye Iranor ze tinnán niukiliyaror zaga asé, iínor mazé ethék goijjíl. Báiyain ókkol, histuri lamba ói zargói, Allaye zodi óite basai raádde óile ar din areggúa part loiyóre aiccúm. Onoráttu part ibá keén laiggé de yían meherbanir sáñte komentor mazé zanaibá. Assalamu alaikum.